Tá fáilte go léir go dtí Hardiman, Gaillimh Corcaigh Sanam Dom. Tá a gobarn seo feadh 5 mbliain agus mar tréimh sin seo tá Corcaigh cín ionintach déantagan ó thaobh na Gaeilge. Tá beidir 7 nó 8 de bhall don fearn atá Gaeilge agus tá gúsáid gach lá. Tá bród agan sa teanga agus sa gcultúr. Buine me dúsáid as an Gaeilge gach lá san óstán ó thaobh na bíochláir de, leabhartal na híana atá gan isteach. Braithimid hain san óstán go bhfuil roinnfeá bontáistí buint le Gaeilge úsáid sa gnó ó thaobh nascaithe leis an cathair agus leis an gcultúr agus na daoine an Gaillimh agus tacaíocht a chuirt na daoine áitiúil agus go fearn Gaillimh na Gaeilge an Gaeilge arbeirt sa chathair a hain. Chomáile sin tá muid chur an Gaeilge chun cín ar na man sóisialta chomá trí tweets a chur amach iad a chur Facebook denna bhíoch daoine a chur an gháil trí Gaeilge, taisteach agus a labhairt leis an oireann trí Gaeilge chomá.